Ареспубликаҿы иҟоу амашьынатехнологиатә станциақәа рахьтә Гәдоуҭатәи иреиӷьу рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп. Сынтәа ара иԥсахтәу амаругақәа раахәаразы апроблемақәа шыҟоу зегьы амш алшара ҟанаҵар, амхтәы аусурақәа зегь раԥхьа иргыланы ацәаӷәаразы абрантә аҭыҵра рылшоит атракторқәа маҷымкәа. Абри атәы ҳаиҳәеит ҳара ҳзыҿцәажәоз амашьынатехнологиатә станциа аиҳабы Лаврент Сақаниа. Иахьа Гәдоуҭа араион МТС амеханизациа иахгылоу ҳатехника еиқәшәоуп 15 цыра, 16 цыра рҿынӡа аусура азыҳәа. Сынтәатәи амш зеиԥшраз ижәбоуп, амш цәгьа, аамҭагьы ҳанамҭеит, уигьы цәаӷәарак сҭахуп ҳәагьы даҳзымааиӡеит. Сынтәа ишдыру еиԥш, рыхә шьҭыҵит абылтәи ахьшьтәи аматериалқәа. Убри аҟнытә еилаҳкаар ҳҭахын ацәаӷәаразы анхацәа иршәу ахәԥса зеиԥшрахо. Ауаажәлар иахьа зегьы рыхә ацлара иаҿуп, ижәбоит. Иахьа абылтәы ахьшьтәы рганахьала узаауазар, ахә ацлара иаҿуп, 75 мааҭ иаԥсоуп алитра. Аха убри инаварԥшны Аминистерство сельского хозяйства ашҟа ахы иагеит, абри ҵыԥхтәи атариф зыҟаз ала, убра иаанрыжьуа 3420 мааҭ ҳәа адгьыл, гектарк адгьыл рцәаӷәо. Аҵыхәтәаны изгәаҳҭар ҳҭахуп, амашьынатехнологиатә станциа еиҳабгьы аушьақәирӷәӷәеит уажәнатә анхацәа ишрылшо рымхқәа рыцәаӷәара, иахьа уи иазхиоу атехника усда иаанымхарц. Иахьа амш зеиԥшроу жәбоит, убри шәхы иархәаны шәааир, ҳарҭгьы ацхыраара шәаҳҭоит. Амшқәа зеиԥшрахо ҳаздыруам ҳаԥхьаҟа, абыржәы ақәа илеиуази, ари ахьҭа иҟази, абра мчыбжьык, ҩымчыбжьа 20, 25 градус ашоура аныҟала, адгьылқәа ҳзымцәаӷәо иҟот. Ианҟьалак ашьҭахьы атехникагьы иазнагом, ҳарҭгьы ҳаихәлахоит, аусура ҳахьӡаӡом. Араион аҟны сынтәа ирцәаӷәараны иҟоуп 1000 гектар инацны, техникала уи азы алшара ыҟоуп. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.